Keima het khamkham in guinu thu hi Haokip ho a hi kaga sei nom in ahi. Athuchin dan jong themkhat khat akipel jong um thei ahi. Keima het dan hin Haokip te hi Pu Thalhun. Achung jep a hin pen lang, Pu Setha cha chu Guite le Elmun ahi. Pu Guite bana Elmun chu ama hi chapa thum anei in. Hichu chu Thalhun toh Panga, Chongloi le Hangsing ahi. Ahile Thalhun cha chu Haokip, Kipgen, chule Thadou ahi. Chang thum chu ahi. Ahile hiche chu themkhat achunga kaga sei kit nom chu ahile, Pu Elmun hi, ama hi ahung phah in ahile, khopam a akoi uvin, an athah jiuvin. Hitia chu abol bol u ahi. Ahile, nikhat hi acheu le nam talou. Achu gallu kilah laiya, gallu kilah jou lou khat hin, ana tha a alu ana kipoh mang ta chu. Achu jong chu, akhonunga, nunga gadal uva phu ana hou thu jong um in, hiche thusim ho chu asavin kahe jou jep pon ahi. Ahile, hia chu Pu Thalhun chu Pu Setha minpu ahi. Ahile, Thadou jong chu, Pindana chu ahile, Pu Ipau Thalhun hin ji anei a, hiche ji masa toh, acha chu Thadou ahi a, hiche Thadou chu ama hi thita chu, abang aneo te abang keldal pha tin, keldal pha hi hin athi tavang hi kei het dan a, kaja dan a kasei ahi. Hia chu ama hin hun nikhat na hi anu hin aloi ho toh ju adon uva ahile, ahi hung kham a, ahile, hiche junam an vei uva ahile, junam ho an vei, an vai ho lah chu Thadou jong hi aneo lai chu ana pang ji hin, achu ageldoh a, ama hi kap. Ahile, ajipa Pau Thalhun hin them asa. Ahile, ama hi ajukham toh, achapa angailutna kah toh, ahi, ani kihup jou lou. Achu apho le hejui lou. Apho le hejui lou. Athum bena hi athem thola se le, ahin pi se kha. Hicha anat chu, hicha chu ama thi ta chu. Tulai hile, tetanus in akikap in te kijen in te hi thi hi le ta. Phat lai chu jo lam lou. Ama thi ta. Chu phat na ama hi akingaito to le, kho dalha ta chu, alha jong se, aja jong che a. Cha cha che ahile hin, kho khat amun kona hi, lamlhang a hi, mi khat in thing atuh jing chu, aja chu, aman, koi nahi mo, ipi bol nahi ma ti le, amapa chun, pum katuh ahi, ati a. Ache a kihou hon lim lim hon le, amchan a khankho ho chu asei le, ana chen lang, ina, pum tupa in chu hoilang ham ti le chu ahesoh kei diu ahi, va chun ana um in lang, keiho ina, ka ina chu ana lhung tan ati. Ahile cha chu, ama hi va chu ana lhung ta, apum tupa hung phat na chu, ata chu achen khom u le, Hiche phat chomkhat jou a hi, achanu toh hung kingai a, chule achanu chun nao jong ahin bom ta chu. Ahile, hiche jou a hi, Panga Chongnoi Hangsing hi, inpi chu upan iti mo dalhah ding ham ta, akoudoh hon a, abangin akoudoh tin, abangin aga puidoh tin, hiche ta jongle, akoudoh uva chu, inpi a chu aumsah u. Ahile cha chu jitha ahin puipeh kit u. Ajitha chu, asei u kahet dan a chu, kate. Nga o ta diu. Neisel chanu ahin puipeh hon a, chu, ahung jinei le, hiva chu, chapa khat ahin nei. Cha chu ipau chun, min Thadou chapa ta, ini hi, amin hi Thadou mama hihen, atia Thadou chu asah. Ahile cha hi ama hin la abol a, Mangkho pheilai kajonin, jia jong mong bang kapemin, venlai katane Thadou mama kasah e ti. Ala confirm na chu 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 ahi. Ahile, Pungtupa teu chu, ipu teu chu, chulai a chu, lhangpi a Lunkim a kihei hin, tulai hin la sunga kahung tamtah na lan khun khun u le, Lhanghal ho hi, ahin ti kit tauvin. Lhanghal ho hin keiho momo hita, kha, kimutona, kihettona jong abol uve, kei vang kajao poi. Chan cheta. Chule chua min put dan chu ahile, ipau Thalhun chu Setha Thalhun ahi. Chule Thadou chu inaopa ahi. Ahin ama jong chu, Thadou mama, asah kit u chu ipi ham ti ahile, ipu Elmun chu thise ahi phat na chu, thise ho hi amin kila lou a, hia chu apa toh min khat pu hung in kit u ahi. Ipu Setha min chu ala kit u ahi. Chu ahi. Pu Haokip te hi ahile, akha, ipau Gingphung ahi. Gingphung chate chu, Thanglun, Sanlun, Sanchong, Sanlun le Sanchong hi Pingkop, Telsing, hiche ho hi ahi. Chuchu, ipau Gingphung chate ahin, aman pasal phapi anei jeh chun, Gingphung chate, ui bang, ai bang tao chipchep tin jong golui hon ana sei uve. Achule, hiche hin, Thanglun chun cha anei kit nai le, Thanglun chate chu Phungdou, Phungsong, Telsung hung hi. Ahile Phungdou chu ta Doungel ta upate a ta ihet mu hi ahin, Phungsong chu ahile Pu Songthat le Lunkhel amani chu Phungsong sunga um ahi. Chule anaopa chu Telsung ahi. Kol langa um in Koltan te jong kitin, Bungzang jong kitin. Hiti hin aum in. Amaho jong hi gaosap ana chang uvin, apung hi uvin. Ipi a gaosap chang ham tile, ama hi khoyung kaidomna hi a u te nin aso. Mipil, mihat, migilou khat ahi. Hijeh chun kaidong a chena hoi mi an tha ji le. Tu le la hi boina ngan ahi phat na hi, ama hi, a u teni hin mun chom a asol doh hon ta chu. Ama jong a u teni toh kilungto lou phat uva chu, achom a cheng ta chu. Cha hi phat khat na hi a u teni hin, oh, ipi jongle, sopi kinahal lang jongle, iti ti chenna, iti nam ti be, i ga pot ding heta, aga che hon le, ama nam lou. Keima hi asung nga hon le tuta hi ama hi hung a. Ahung phat na hi ama hin kihet mong sa a. Ei, hoilang koi mi chalai a chu tou nahi uvem? Atia kho het lou bep bep ma kho amani chu aho hon le. Cha a u teni alung hon jong hang alha hon jong se ta chu. Japan a chu amani jong asut pi a chu ajun atha khum hon a, ajang mol abo hon a, asel lha hon a, thum ve avel hon a, nang kiti in gate nan kho kal lou ding ahi, atia, an sapsin hon a ta chu, asamse jou hon a chu hung kile hon a ta. Ajou kalse chu chi, Telsung te hi pung talou, in gate kho kal thei talou. Ahile, cha hi 1986 kum a hi, Chasan a hi, Saiha jong, Vaphul, Lu jong, ipi ipi ham an po uva cha chu hung lut uva, ngaidam athum uva. Cha chu kingaidam uva, la jong abol uva. Cha kona hi, amaho hi hung kikeh uva. 2016 a Kholmun a HSO Diamond Jubilee a chu, hichea chu HPC toh jong join hi a. Hichea chu amaho jong kol langa pat na hung uva, Paokhu khu a, Layangphai a, va chu Ankung asokhom uva, phatthei boh uva, ahile, hilai jong chu in 20 kalhing tauve tile, in 12 pung man tau chu. Tulanga hi in 40 beh tave ta. Chuchu, amaho thusim chu, hiche aum e ti chu, chukah chu kahin sei e. Ipu ipan ahin sei, Kholmun HPC kikhopna a phungkhai jouse, hita chu, upa ten, mi upa inpi te kiti chun, athil chu akhai che dan na piang le amahon aheilou, ahetsoh kei uvin. Ahivang chu phungkhai upa jouse jong hi, phunggui, guinu thu asuhsah uva, chule phungkhai khat khat in sil khat apoh deu chea, sil jou sagi ham jou get ham na kithat ahi. Hivang chu amahon guinu thu asuh uva hi, avet u le lhangpi a kitoh phat na chu, hiche hi suhdan ahi ti tobang ahi. Hiche chu imacha kipel lam poi, ati uva, hiche chu asuhdan u ahitai. Hiche dungjuiya chu ahile, Haokip chu, ajo chu, Telsung chan kasei tan. Abana chu, ahile, Sanlun le Sanchung hi, apeng khom kahiuvin, apeng kop kahiuvin. Hichun, Sanlun Sanchung jong hin, phungkhai kiloikhomna ana um lai chun, keiho jong kakiloi khom un. Chule, Khonung in HPC in, phungkhai ho jong phungpi tiu hi, HPC jong phungpi kiti a chu dih thei ponte. Insung committee jong heidoh taute, ahin tiu. Achu tua hi, hicha hi, kiche ahin. Ahivang ajui jong um in, ajui lou jong um in ahi. Chuchu ahi. Ahile Sanlut Sanchung bana chu ahile Telsing ahi. Ahile, hiche bana chu ahile, Tellang, Pu Tellang te ahi. Naopa te ahi. Tellang te hi ahile, a upa pen chu Pu Tellang hin chapa phabep anei a, upa pen chu Chungphut ahin, tua Saitu Mao hing ho kho ahi. Chule abana Telbum ahin, abana Telngoh ahin, abana Mangbung ahin, Mangbung noiya chun Songbung ahin. Hichan chu Pu Tellang te chilhah sung chu ahi. Ahin hichea hi amasa chu Pu Telthang hi a, abana chu Kiplun hi a, Kipchung. Pu Telthang lang hi ahile, Opal lang group chu hita. Pu Kiplun te hi ahile, tua amaho hi kol langa tamchen uva, Sijang te lah a hi ana cheng u ahi. Tua Vaiphei ho lah a Sulta kiti ho loi kho ahi. Hiche hi kihetthiemna, kihoutona ima vang chu aum hih lai na thu vang chu hiche chu aum in. Abana chu ahile, Kipchung, Pu Kipchung chun chapa nei le Tellang ahi. Ahile, Tellang sese anei hin. Pu Tellang chun chapa li le nga anei phat na chu Tellang kiti ahi. A upa pen chu kasei bang chu Chungphut ahi. Chule tua neo pen chu ahile Songbung ahi ti. Hichan chu Haokip guinu thua ahin. Sanlut Sanchung te ho hi, Inpi te hi phatecha kan jui peuva, tu Okhorcha side a khu kan jui lhung u ahin, amaho thupeh kiti hi, keiho hin ka jui jing peu, kan tum peu ahin. Khulai Chassad a kilhun phat khun, Pu Khomjang chu Meitei Lengte khanglai a, ama hi khat Dorbar la pang ahi, minister la jao ahi. Hijeh chun ama hin, kei jong gam tum ka tum tade ata, Map gam lang khu an tum le, Chassad nu jong ahi te hin, ahivangin, ngalchang hadoh sa, anung lhum ngai poi ati a, chuchu Map gam an tum uva. Map gam a hung khosa uva, u le nao tampi jong khu ape uva. Map gam jong chu kimo tum hilou. Nasatah a, gal le tol jong, ijat jat um a chu, tachu ana khat u, ana toupha u ahi. Chuchu Pu Khomjang ahin. Abana, ama bana Pu Tunghao ahin. Pu Tunghao toh Pu Khomjang khang hi alhung kei a, tua hi amani khang a hi, hilanga khu lui le kai kinei a, leng status a chu, ima hi, Chassad te lui le kai neina ho sanga chu agam jong len jo ahi. Hitia chu ana kium ahin. Ahile, government khang hung lhun phat na, India, Burma ti hung lhun phat na chu, kholang khoi le, kol lang government chun, mi abom a kikhum tabang a, abol uva, mi jong khang thei lou, lekha them jong kisep thei lou, mi akhantou ding chu deilou, hitabang a chu, ana kium kha jeh chun, Sanlut Sanchung ho chu, Map gam tuma pat a ichan ham khat chu dinmun sangtah a ana um jongle, government pa hung kikhel a, government kha kium phat chun, tuhin, khula khun, ami chu katam uvin ahivangin, pilhinna chu avat tan ahi. Chuchu Haokip ho guinu thu toh. Kei jong chu Sanchung khan hina chu kei jong insung thu toh themkhat kaga jih ve thu ahi e.